Jesteśmy zaszczyceni Pana obecnością. Chciałbym Pana poprosić o kilka słów. Najpierw chciałbym podziękować naszych artystów za to cudowne widowisko, jakie my z Wami сьогодні назирали. Chciałbym podziękować aktorom za to wspaniałe widowisko, które dzisiaj my wszyscy obejrzeliśmy. Гэта безумоўна цэнтральная падзея гэтага тыдня, які мы называем тыднем культуры Рэспублікі Беларусь у Варшаве. То ёсць очевидно главное выдажэнне гэтага тыдня, которое мы называем тыднем Рэспублікі Беларусь у Варшаве. Вялікі дзякуй кіраўніцтву беларускага тэатра, вялікі дзякуй кіраўніцтву тэатра Рампа, вялікі дзякуй нашым акторам за магчымасць поглядеть гэты спектакль. Дякую бардзо директорам театру в Мінську, дякую бардзо директорам театру Рампа і дякую бардзо акторам за можливість побачити цей спектакль в Варшаві. Chcesz ode mnie? Kończcie tę nieszczęsną walkę między naszymi ojcami. Nie po sędziowsku, po chrześcijańsku. Obudźcie ich między sobą. Ja choć jestem urzędnikiem, jak mówisz, sądowym, postępuję po chrześcijańsku. I jeszcze na twoim weselu będę tańczyć. Dzisiaj nie! Рішення справи кримінальної о побіччі! О, сам ще бої, що якщо зробі вам прислугу, то будете осуджені. Але пробуйте. Збіжте ще на добрий подарунок для нього, а може ще злакомі. Догадайте ще між собою і збіжте. А я тим часом спробую удобрухати його. Добре. Для вас тільки то зроби. Прийми гріх і відповідальність на себе. Це ж я за що? Ну і гаранцо! Гаранцо це ма! Niech mnie Bóg skaże, jeżeli nie dam jej szczęścia w małżeństwie! Mocno kochasz! Mocno kocham! A jeśli lilia nie będzie zerwana, uroda jej mija jak miłość niechciana. A jeśli mnie z miłym mogiła rozłączy, poszukam mogiły nad brzegiem Prypeci. Poszukam mogiły nad brzegiem Prypeci. Panowie rodzice, zaręczami, bo jak nie, kolejną rozprawę spalę wam na głowę. Податок од умови! Од си! Копейки! Тупо пісерне кричає, не поразі, не розсяне, а
gdyby ta rodzima ziemia, gdzie dzieje się podstawowa część dziadów. Co pan, panie Mikołajewiczu, na taki zamysł? Czy dopuszczałby pan możliwość rozmów na ten temat i zrealizowania tego przedsięwzięcia ambitnego? Może być i mówić o jego plany na dalej. O czym przyjadę? Ja przyjadę w следующую неделю. Największa korona! Największa korona! Chłopi w karczmie popili się i się pozabijają! O! Cięcie ich na litość Boga! O! Nie do mnie! Nie do mnie! A nie! Podają do sądu! Wtedy znowu przyjadę na śledztwo! Jeszcze jedno wydarzenie, które nie może przejść niezauważnym, to jest otwarcie wystawy białoruskiego sztuki białoruskiej współczesnych naszych białoruskich słynnych już malarzy. Так само великі дякую всім організаторам цієї вистави і перш за все Білоруському Союзу мастаків. Очевидно, дякую всім організаторам цієї вистави і головне Білоруському зеспову малярів. Мова мистецтва, вона універсальна. Вона злучає людей різних національностей, вона злучає народи. І ось усі ці події, які відбулися на цьому тижні, це наш внесок у розвиття дружби і співпрацівництва між Польщею і Білоруссю. Язик штуки є язиком універсальним для всіх зрозумілим. І те всі культурні видаження, які оказалися в тим тижні, то є наш додаток до порозуміння народів поміж собою. Дякую велике. Дякую дуже.